tukua nabo, tukomaniria, tugetera nontu kinya uni ndi muriti o ngugi impeja indi agwa mucara. Na kinya jwakwa juceragirwa, jwa jugitigita atia, jucererwa. Kwou tutiumbite gu solve problem iu. Na uni mbaritie na inya Ukur Yatani, Minister for Finance. Nontu Yatani ari ngavana wa Marsabit, na naiji thina iria twitaga through. Twamwira jangi ja kirema jonthe, micara nijage regularly, o uria thirikari ya nene kwija, kinya county ikejaga iticereri, mbeca iu ingi no tugambagire. Ni nontu muriti o ngugi na kuria rent, aina mwana ugwita cukuru, na muriti ngugi wa county no ja muriti ngugi wa thirikari iria nene, tafadhali, mbeca cia micara, itutige ku, nontu nandi tutiriagwa tiga tuga apply. Turagwa tujuririe form, mbeca igeta kwa processed, nambi nambi. Indi thirikari iria nene itiragwa irombe mbeca ciite ikai processed. Kwou, kiria tukurwira nandi ni at least micara ikejaga regularly ya micara ya thirikari iria nene. Wona kuu gwakari kou, gutithwa kwina mantu jau jari ku ja strikes na threats, nontu bakarewa micara yao regularly. Thank you, Governor. So, ndigeria kurora na thina iu ete nyungu, nontu mbeca itiyite tutiumba kubarea. Thank you. Fair enough. Ibwega sana, gatuthiria nkina kanaire maiki. Mheshimiwa Mithika, wethira mwekuru akeja wa kana wajukirie etaga riririku? Ii, nendi, ni Na mabebe kayo iko na Ari, kana kancokie kiuria kiu. Please. Ngavana, I think utira fair kiu ni umbira ntakwirire. You see, bura ukari, mantu yaiyetere ki media na yari oro bati TV na social media. Number two, uwe mea uria wa mucara ukara Meru, na ngari winacio ithatu, inya, itano cia kuthiuruka kaunti ya Meru kwona bura ngui ikuritika. So, ntiwitikitie ni tweterera kwira cibitari ni ithuki, na ndenda kumenya kwethira iana uwe witaga kana uthiurukite ndene facilities iria cionthe ciaki ndene cibitari ucionera buo. Nontu kithira nwitaga cibitari-ini uu kana ukariungira antu ba kithira thina iu ciakwirire. Okay. Kana waimenyere ati ci exista. Yeah, ndi nontu ukomba kwa ngavana, nkwenda kumwira, nontu possibly in an unlikely event, omba gutuika ngavana o Meru. Sawa sawa, tugwikara thi. Ugatuika ngavana, ukamenya utiumba kuthiuruka uu ukumbira nthiuruke. Thank you, thank you sana. Ukethirwa wina minister na antu baku baiti ngugi, babathiurukaga rimwe. Thank you, thank you, Governor Kiraitu. Sorry, ntirathiria. Gutiona minister okwa Matiang'i ari cibitari thaa 1 cia rukiri, athiurukite cibitari cia kuraya mono. Kuu kwa thirikari, cibitari itiriungagirwa, ituriungagira cibitari. Thank you. Indi ugwa as personal as governor, you will not do it. Thank you, thank you, Governor Kiraitu Murungi, nuntu wa kuelesa wega. Niu mbitagwa Masikendi wa Njeru kuma kwa Mwendantu FM. Na kiuria giakwa ndienda kuria kiri Senator Mithika Linturi. Ni ugire, Governor Kiraitu ni erisire wega mono, auga buria aruthite mauntu megie kurua na murimo wa cancer uria ugwetetwe iri Meru County iri namba 2 kiri kaunti iria iri itongoretie kiri murimo wa cancer. Indi utatwira buria gweu ungituika no uthurwe governor wa kaunti ya Meru. Muthikiria no ende kumenya gweu ungiumba ku address thina ino ya cancer atia, na mirimu ingi iria itigwatithanagua ta high blood pressure, diabetes. Senator, ugita na mbere, ikwenda kumenyithia ati kiki kiuria kia mwisho tukethwa tukiariria mantu ya health, and then, Sawa. Ikwona Miss Caro Mutiga ari au, tukethwa tukiuma kiri rwangi rwawe rwa agriculture. Bwega. So, I think kiuria kiu i sawasawa, na ndenda kwira Meru number one ati kiria tubwiri kana nkoya ii priority number one, ndaa ngavana kuma tariki 10, nontu ngakwania, ni ati ikenda ndi ariti ngui baa bonthe na baumba kurita ngui na boost morale yao, ni ati number one, ku address issues cia cancer, na ara kai ukwenda kwithire kwina rwaria sawasawa na twone ura tuumba kuthithia kureta researchers ba test kwa thei miu mithetu nara, kenda tuumba ku really ku identify cause ya cancer inimbi. Two, remember, we wengwa itugarite nawe na inya maingi, CC oku officer, twi thokone ya Maua. na tukaua babwi, na kiego i factory nara. Na we nkwirite inya cukuru ya Mwamba Primary School, ati mabati yaki na asbestos. Na asbestos na cibitari iu na thoko iu ni irisaa carcinogenic elements iria cikosaa cancer. So, number one, ikweria kuhakikisha manyamu iu ciukurwa na riria itaira buried mita ciu 400 on the ground, tubathithirie mauntu yangi kwatuika nicio ciutuma mantu iu jethia yario. Our soils are tested. Kenda tumba ku identify what the problem is. Tu mantu ya mirimo ingi, na no menkethia ndi na antu more competent bomba device no ndita nayo kenda ngwata, ka nguciumia kibyangu. Number two, mantune ya mirimo ya hypertension, ii ukuranga pressure, imwe nyingi ni lifestyle diseases. So my department ya medical services na health, ika tukeria muno promote department ya public health kenda yumba kuritana mantu ya preventive, vis-a-vis mantu ya curative. So preventive, nini, information ya baria tumba kuriiria mirimo na lifestyle diseases ikethira i key to my administration. Okay, asante sana, Senator Mithika Linturi. Amiru mugeni, marietwa jakwa mbitawa Martin Kirimi. Sorry, can I comment on this? Sorry, excuse me, Bwana Governor, we have to come to an end kiri topic iu ya health. Twina mantu jangi jamaingi mono tukariria. Nkwenda kumwira, ukathoma Kenya Gazette ya kiumia kithiru, ni turegistrite the Meru Cancer Institute ya kuthithia research iu, itongeretue ni Doctor Kiringo, Professor Magambo, na as we are talking now, kuri antu baumite Switzerland bari guku kuja gututetheria with that research. Okay. And kwou, uja waku akathithia, ni nthithitie already. Okay, asante sana. Thank you. Twite kiri Gavana, agriculture, twite kiri agriculture. Yes. Na nkwenda kurikania baria batutegete nde TV cietu cia Meru na radio cietu cia Meru, baria bathikirite cionthe, turi kwijira imwe kwa imwe kuuma Kemu University, na ruru ni rwaria rurumbite kwithirwa rwithuranagirwa ni Media Council of Kenya amwe na nyomba cionthe cia nteto cia Meru, nikenda tukomba kwithirwa twikuretagira debate kana rwaria rwa magavana bonthe, baria bonthe bakwenda giti kia ungavana. Na tayari ndene ya nyomba ntuku iji ya narua twina Gavana Kiraitu Murungi na twina Senator Mithika Linturi, baria bakomba kwithirwa babangite na baciumirite nikenda bakomba kwithirwa bakicwaga giti giki. Na twitite na mbere, tukomba kwithirwa twikinyithagia rwaria rwetu rwa mantu jegiene na ugima bwa mwiri muthia. Reka tumbe kwithirwa twitonyaga ki our second topic ya ntuku iji ya narua, na rwaria rwetu nandi rukambiria kiri mantu jegiene na urimi kana agriculture. My colleague, Emilia Kariuki, endelea. Mugeni bwinthe, mbitwa Mukirio Muriuki, mbita ngugi Mlima TV. Kiuria giakwa igiki kiri mantu jegie urimi. Urimi ni bwithirite buri gitugi kia kaunti ya Meru. Ndenda kuuria Gavana Kiraitu Murungi o amwe na Senator Mithika Linturi, ni atia wathani bwaku bukagwatanira na Kilimo House gutigira ati murimi nakugunika? Gavana? Okay, bubwega sana. Mbere ma, ndenda umenya, ntwire ndi MP miaka imingi mono, na intwite gutetera arimi mono, na aba ndarungamirite ba South Imenti, na nandi ba Meru. Na riria ndari Senate, niu ndari chairman wa Agriculture Committee ya Senate. Kwou indombete kuthoma sector cionthe cia agriculture, especially at policy level. Aja uju ndene Meru, itwikirite urimi mono nontu county yetu twina mbati, twina ecological zone cionthe iri kubu into bionthe bia agriculture. Na kuri na amwe ukwona tutongeretie mono, ja rutere rwa majani, urimi bwa iria, kinya marigu na ikwaci na mantu jau. Kiria tugwikira mono kiri urimi ni mbere ma twithwe twina urimi bung'ani rutere rwa kwongera irio Meru, twithwe twina food security ndene ya Meru. Number two, ni tukwenda kwongera urimi mono buria bugatwongera mbeca miukone ya murimi wa Mumiru. Focus yekwa, igita riri ndari ku, you know, riri ku nandi miaka 5, ndajukitie four value chains. Ndakuragia marigu, ndakuragia ikwaci, ndakuragia avocado, na ndakuragia makandamia. Ukirima munda ti kurima junthe, kuri focus iria withagwa winio. Na kiri area iji cionthe, itumbite kuthurania arimi, twabathithiria sacco na union. For the first time, arimi ba ikwaci ndene ya Meru, twina sacco mugwanja cia ikwaci na Meru Potato Union. Itwonire kugura avocado na kugura makandamia, nontu twagura nara JKUAT na Murang'a, itwagura na mbeca inyingi sana. Twea twathithia nasari inene mono Kaguru, iria twendagiria arimi nusu ya price iria bakugura nara kuntu kungi, nikenda tumba kwongera tubers kana seedlings iu ndene ya Meru. Na kinya ikwaci kwina technology iriku, nitwakwanda ikwaci kiongwa, nandi birumithia uria tumithagia mpoka, nandi bikaandagwa na technology ingi. Na ingwatanirite na thirikari ya Korea kiri modern potato farming, na ibatwete mubango jwa milioni 200 over 5 years, na itwite na mubango jwa mbere jwa kuria ikwaci ndene ya Meru. Focus iria nkwona ngeta niyo mbere, kuuma nandi, wona ndacoka miaka ingi 5, ni value addition. Turiungite na ministers bakwa nthiguru ya Canada, tweja kuriungira factory iria nene mono ikwaci ndene nthiguru itagwa McCain Foods. Na tweja kwona umba uthie product inyingi sana rutene rwa ikwaci, umba ugita marigu, I mean, umba ugita mutu jwa ikwaci, potato chips, even small things, kinya guchora ikwaci, peeling potatoes is also value addition. Bwana Gavana, sorry, sorry, yes, kuitilia kanini. Mbere tukinya kiri value addition, yes, ingwitikia mukiri akuritie collaboration kana ngwataniro ya iku na national government. National government, it is true, kuri support imwe tutiumba kwona tuti urita ngugi na ministry ya Kilimo House. Kiri value chains, ndabwira value chains inya, kuri mubango jwitagwa NARIGP, jwi supported by World Bank. Na iu mbeca iu turetagirwa through Kilimo House. Na mwanka kuma ndi gutonya ku, itwei 500 million iria ngukiria cio arimi kiri value chains iu cio inya. Mbwa bagukurukira South Imenti bakona tugaka thoko ino ya marigu aria Ntharene, 100 million. Itugwaka potato cooling facility na Bwantugi. Ni tukuthithia macadamia aggregation center rutere rwa Tigania, na ona mbeca iu. Kwou collaboration na kilimo ni important, nontu tutiumba ku access, tutiumba kwona mbeca imwe tutibatumirite. Indi kwina tension gatigati getu na Kilimo House, nontu agriculture is a devolved function. Ukaraitha schedule 4 iria bukugagira, ngugi ya thirikari iria nene kiri agriculture itagwa agriculture policy. Yani, kurita mibango ya agriculture. Otherwise, mantu jau yangi jonthe ni devolved, jari ya gwikwa ya ki national government. Lakini thirikari iria nene itikuthithia ugu sheria ikuuga. Nukwona batu tukiejana avocado seedlings, kinya bo bakweja bakaejana. Tukiejana mbeu, kinya bo bakweja bakaejana mbeu. Kwou ibatigite mantu ja policy, jaria tubikwithirwa bainajo, beja gucindana natwi na nturene. Nandi kiria tukuuga, antu bakara na 80% of the money in Kilimo House. Guti miunda iri Kilimo House. Miunda iri Kibirichia, miunda iri Mikinduri, miunda iri Igoji. Mbeca iu ni iretwe ndeji, batigwe na 20% to do policy, 80% iretwe tukiria murimi nacio. Thank you, thank you so much, Senator. Kambwe, yeah, it is true, under Schedule 4, national government function listed number 29, na ngui yayo no iu ya policy. And ukenda u succeed, na tukimenya clearly that niyo ikurita policy iria ika guide mantu ya urimi in the country, Ukethira kwi necessary, tukethira twina uhusiano bubwea na Kilimo House. Tukethira i necessary kwithira kwina uhusiano bubwea na our members of parliament, nontu inya policy na regulations nyingi iria ithithacua no lazima ciite through parliament. Ukethira kuu bwea nontu kinya any law ya ku amend either the Crops Act, whatever it is, tukarikwa kwithira twina members of parliament, nontu nibo bakurukacia sheria. So, uhusiano bwetu na thirikari na other stakeholders bara baumba u create enabling legislation kenda tumba kurita ngui ikethira i very, very necessary. Tukenda ku make sure twina inya, twi in good books na thirikari, nontu mbeca iria ikutiara nara, na ingwitikia devolved function iu ya agriculture mantune ya urimi na mbi na mbi ikwenda mbeca, kenda buria tumba kwailacua na ritho riria twitie into tukethira itutumirwa bikuo na more resources, either kwethira inya tia ciijite through the share of revenue iria ijite ndene ya county, kwatwika through influence ya members of parliament, good relationship na the executive at national level, ati now a number of projects ni kwethia kana ni kuimplementwa either on pilot kana na another way, ikethira ni kuya Meru, nikenda antu betu bomba kugunika na bomba gutetheka zaidi. Thank you, Bwana Senator. Now, kiri Governor, you see, kiri thirikari ya Azimio, kwethirwa ni ukuma kiri utongeria, kiri thirikari ijite, CS Peter Munya, uria utethiritwe ari mucore oku bunene, nowe wirikanite no kethirwa ari Minister wa Agriculture. So, maybe uhusiano bukachenjia kana, you know, mantu yakendelea untu ya utuko? I think it keri personal. We are dealing with the Minister for Agriculture, Livestock and Fisheries. And we are dealing with the Governor of Meru. Roles cietu ciandiki. Warita ngugi ya agriculture policy, nawe implement that policy at the county level. So sheria iu ikathingatwa, there will be no problem. Na kwethira kwina tension mono, nontu muntu arauria na gintu kiria inakio, era winya ugeta riko nuringwa mwiko, you know, mwekuru aikima bia kuria. Our friend karenda giti kia governor, kwou aratumagira whatever resources ciawe cia national government, kwija kwijenga guku Meru, nikenda athurwa atwika ngavana o Meru. Nandi God is good, atigucwa giti kia ngavana kairi. Kwou inkuthugwa niuntu tigucindana macindano aja, na kinya baatu itugwiritue niuntu twina mwana wetu nau iguru. Tukarita ngugi turi amwe arete into bia agriculture nkuruki ndene ya Meru. Nani bieja mbiambiririe na ritire ya Meru ngugi nabio bubwega. Nkuthugania no guti na tension, na uyu na ndathurwa kairi, nandi ntikathurwa kairi. Kwou kethira nakwenda gutuika ngavana, ni wasi uko mbere. Kwou nandi guti na thina, nkuthugania relations ika improve, nontu kiria turarujagira ikiraumire o. Yeah. Asante. Bwana Senator, we move on. Kimera kia miraa kiri kipindi giki kia thirikari ya Jubilee, nikionete mathina sana kuma kuingwa Ngeretha, nindi kiraingirwe Somalia, na ukia kwithirwa ukaa gavana. You know, ntikumia watethia kimera kia atia. Number two, kwina imera bingi biola, cotton yaka yolanite na kuri ntere imwe cia Meru iji ciirigaira bunene sana kimera kia cotton. Ngerekano, rutere rwa Naiti rwa Central Imenti, rutere rwa Buuri na ntere imwe cia Tiania, iciirigaira bunene sana kimera kia cotton. So, I would want to know, mantu ya miraa, wa gavana watethia atia na cotton, ukarevive atia urimi bwayo? Kambere mbambiririe ucokia mantune ya cotton nontu miabi bionthe twikirite i cotton. Na ndenda kuuga ni yao, ni one of the major sources ya kwandika antu na au, na kuumba kwona we increase kana kuchange economy ya Meru nontu ina mbecha. Na urimi bwa cotton bugwite na ibukwenda bu revive nontu ni ari source of livelihood ya antu betu ba Central Imenti, na gavana nakwa kwina ecological zones, nathithite test na akamenya na what yomba kubwa bwea kana area iriku, that antu baria ibabwiri gucokerua na bakaritanwa urimi uu. So woni my priority ni kweria kuhakikisha now department ya agriculture, agricultural extension officers, kinya animal production officers, antu we bara qualified kutrain antu na kubaa capacity ki department ya agriculture, kenda baumba ucoka biasharene ya urimi bwega is my key priority. Untu uu nontu, number one, 70%, agriculture ni employ around 70% of our people. Na agriculture noyo yatuma twithire twi food secure. Kuu there is need na inya muno ya kweria ku build capacity ya arimi betu nikenda bendelea kuciumia na kurima, na at the same time kwendia ku ensure ati kukethira kwina good prices for their produce. Bwa mantu ya miraa, ankua without fear of contradiction, miraa nika igwite na thoko ingi during administration ya Uhuru Kenyatta because atambutha na atakea about antu ba Meru. And that was my point of departure nawe. Na twina history about it. Na riu nkuo uu mantu a miraa, na yatatikwa seriously, nontu kukaranga thirikari iria irio yaka antu ba Igembe bari na baa bangi ba mirima, bari antu bati ba lesser god, kana batibwiri kuritana mantu amaingi. Number one, miraa ukeomia ilia burekari, antu bakaritanwa mauntu yangi na bara ba interested iinuka. Kuingwa kwa thoko ya miraa ni about frosty relations between government ya Kenya na ya Somalia iria itwire, na iu could only be addressed through Foreign Affairs Ministry. But I'm happy that muntu urari mupinzani kabisa zaidi wa mantu a miraa na gwinga thoko, nontu irari between, irari pia andu e kibiashara na anene ba thirikari ya Kenya, na acindirwe kiri elections na naretire. So our priority, Murungu atutethia, the UDA alliance, yes, Kenya Kwanza Alliance, bethira batathithia ni mbere kwendelea na discussions iria twi nacio na the new president wa Somalia, nikenda market ya Somalia yumba kuruurwa na antu betu bathinite kabisa baumba gucokora market iu na baumba kuruta biashara yo. Number two, inkwenda kuinsist na kuua research ya miraa, nontu riria Kayuyu erite na muswanda nayo twasupportire twinthe, na twamend inya Crops Act mwanka ya recognized. I lazima tu ensure thirikari iria iyite iu ya take seriously. Na riria nkuua blame iria nene ki thirikari, ntielewa how kana why NACADA iri agent ya thirikari kana i body ya thirikari. Sheria ikauga i crop itikiritwe, lakini the other side, e government na agency yitwa NACADA ikethira ititikiria mantu ya miraa yendelea buria yabwiri. To the extent ukoona inya wita airport, antu betu na twi muntu inya umwe ukuma nau abutirwe airport, nontu na facilitatite mantu a miraa wita. Tukeria mono twone ni atia tumba ucio antu bomba utu support in ku add value ki miraa, other than the conventional njira ya mitauna na kwendia Somalia na others. Miraa i a very good, you know, those ingredients, ayo cathine and cathinone, ugiakwailia itumairwa for industrial use. Ugiakwailia ni suppressants cia appetite. They are used for slimming. Antu ba obese. Ukea witi, ukea kuailia properties iria cii ki miraa. Tukea kuthithia more research on it. You no produce mantu ya toothpaste. No produce, mbone some people, iciitite to na some bit of extent ya kweria nya kurita wine and others. Na kwou biria bikwenda ni education kiri antu babetu, na twone thirikari commit resources ki mantu a miraa, serious resources. 20 million, 20 ngavana ayanire ki antu ba miraa na mwanka rua ritonekana. na batura bakirawa, bagiteta na everything else. So 20 million, you will not sort out the problem. Miraa, ni bukumenya twasetire aside muunda ya research ya miraa nara. So tukea kwithira twina listening, caring government, either at the county level or at the national level. Issues iu ika brought na put in proper context. To address issue ikathira. Uni itutumite miraa ki muntu witawa Doctor Lang'at. Uni, Doctor Lang'at is a professor KQ, aria Botanical Gardens in UK. Na I think, remember one time, nyakaberi nkumwona aria nkwandikite, twandika barua before corona came. Tukienda wikia MCAs betu London because I was there and we had organized. Corona iria yabataumbire, miraa iria yongwa ni ikurita inya ndai. Ikarita ndai, ikathithia nguo ya transform material to different colors. So, ka require more serious resource allocation, nikenda antu betu baumba utetheka, na nyabo ba organized in groups, yontu cooperatives and others, nikenda mantu jau yomba kuthithika. Thank you. Thank you. So, mbere ya kiwe, gavana, nontu inkwigua senator akuwa, milioni ciaku 20 tutethia arimi ba miraa. Senator, Mumiru enda kumenya, nwithiritwe uri mubunge, nwithiritwe uri senator, na thaa ii nitikia gavana ukuria. Ideas iji itario mbere kana? But Martin, you see, bro, ukari nuburi kuelewa functions na mandate ya muntu kiobisi. What can you do kwatuka tiwe recipient or resources iria ukubanga kenda ciumba utethia antu? There is nothing. Ikanyua aki ukara ciako na ukiua. Na inya uka advise governor in discretion, it is him to take our advice or not. Ti bautwi. So, kirere kiria tutwirite kumake kuma mbunge and whatever ituthithitie, including riria ukwona sheria iria yamendawa, itari mantu isi. Na no mbue inya ngavana, no kuria we flew to London together, twi nawe na twiririte, nontu itwari na kiao. Lakini inya twikuthithia, what did the national government do? So, thirikari national riu ngukwira, na kanderua miraa ni nthuku, ni kitwe kiri crop, scheduled crop, na yet itikwa the normal treatment ira required. 1 billion ira twakayirue nio from sijui miaka iana, na document iria twathitie on how that money should be spent, mwanka ruari, ntikumenya kwethira i another location. Nanga ngavana atwira, kana anybody else ura wina that information. So, seriousness niyo yurite na lack of political goodwill kwa address problems cia antu betu. And this will require bati nkathurwa ndi gavana, ika require consultation na pressure ki thirikari iria ikathurwa, ni kenda imitikie maanani na yona antu betu ibakwenda immediate support. Thank you. Thank you. I believe your pressure wimikira kinya uri Senate kana uri mubunge. But, Bwana Governor, Senator ariuga 20 million ciaku iti utethia murimi. Okay. So now, how far can you go? I think, Martin, kwi mantu jairi. Umwe no arie and do nothing. Na ungi no athie something, even if it is small. Mbuga undi ngavana o Meru, ingeretie mono ku understand miraa in the first place and to do something about it. Mithika ati miraa. Kiraitu Murungi ni mpandite miraa, ndi murimi o miraa as we are talking now. Mithika gukura numite Embe. Oh, no, no, ndenda inya, bro, with a lot of respect. Murie inya riria akiya twi campaign akwa 30 miraa kulukaira kigazibwe kwa akiriya. Okay. Compound, anything, kinya Uhuru Kenyatta, yau atwa murakara, so ukauga nti miraa, nontu ndiyo. Nandi, tugeta kwonania miunda. Thank you. Kou nandi, first, Kiraitu Murungi ndiaria, ndi murimi wa miraa. Uni ndimite miraa nontu inkwona kwina future ya miraa. Kiria twinakio ni tuthina kidogo aa mbere yetu, na thina iu ikathira. Number one, ndi senator wa Meru. Indakamatirwe na ndege ni president. Na twa tukiaragia mantu ja miraa nwe. Na aria twakinyire nthi State House, ni thimu eringirwe, na gwatuika mbirioni 1 iritwe ya gutetheria arimi ba miraa. Iu ni ngugi ndanditite ndi Nairobi, ndi senator wa Meru. Two, I also lobbied kwagea na miraa task force ina arimi, abiashara na ataaramu ba miraa kuja kubangira kimera kia miraa gigakara atia. Ngugi iu ndaita ndi senator. Imbi nontu my brother is Senator Kinyweri, no atwire what he has done. Two, ndigutwika ngavana, nirio twethire thoko ya Somalia ikugia na thina. Na uni ndetire kinya tati ngugi ya kugwita kwaria thirikari iria nene, nontu ajumbe na senators bai nao, nitwetire na arimi ba miraa, mwanka tweta kwona Matiang'i nontu niwe coordinator wa development. Na twaringira president, na twaria noe, na atuma Matiang'i na antu ba foreign affairs, kiumia o kiu kiathingatite, beta mwanka Somalia. Na embassy iria yari kuingwa yarugurwa kairi. Na twambiria discussion. Unfortunately, kwagia na complications nontu bwa siasa cia Somalia. Kwina mashindano no jari guku. Na uria uingirite ni President Farmajo na family yao. Nandi God is good, Farmajo naracindirwe. Na family iu irari in control. As we are talking, uni ngutuma abiashara ba miraa bang'ana ona gwita Mogadishu during the celebrations cia president uu wijite, nikenda twambirie na good relationship with them, tugerie kurugura thoko ya miraa ya Somalia kairi. Mbeca yaku indaitire 20 million, it is true. Guti ingi ndai nacio, muntu aritira itokire nakio, indaitire 20 million. Ki 20 million iu ni ndatumire delegation ya miraa gwita Djibouti. Na bethira kwina thoko ya miraa Djibouti. Nandi kiria tukwariria ni with the Kenya Airways, uria miraa yumba nandi gukamatwa gwikua ndene nthiguru ya Djibouti. Itwacokire twatumira mbeca iu gwikia delegation Congo. Bethira Lubumbashi kwina thoko ya miraa, na guti sheria ikugiria miraa ikua ndene Congo. Kwou kinyio, kinya ambassador wetu wa Congo na igukweja Meru, itukubanga uria tukendia miraa ndene Lubumbashi. Isitoshe, thina iria nene ya miraa, we need to tell our people, ni Narcotics and Psychotropic Substances Act, iria yugaga cathine na cathinone, they are banned as hard drugs ndene Kenya. Na miraa iri both those drugs. Kwou tukwaria na itwagitire this, just this year, I ended for the first time Miraa National Scientific Conference, Nairobi. Twareta professors, KEMRI, University ya Nairobi, JKUAT, antu bonthe na biashara inya babugeragia kwendia miraa, Israel bari ku, na twaraniria, twonua many products iria ciumba kuma kiri miraa. Miraa whisky, miraa wine, miraa sweets. Kwou kwina huge potential ya value addition ndene ya miraa. But so long as that cathine and cathinone are banned by that law, tutiritikirua ni KEBS tumba kuthithia mantu jau. Kwou gintu kiria ajumbe betu bau ikuthithia kia mbere ni kugeria to lobby as much as possible ndene parliament to bring an amendment nikenda tumba kurita that huge bottleneck. Iu ikaritwo kinya na twi miraa ingagwa London na Netherlands, no twendie, nontu ikethirwa ikuritwa from the Kenyan law iria iclassify miraa as part of the hard drugs. Iu nio ngugi tukurita. Baa bakuthura parliament nandi, gwatanireni, twite tuchinjie law iu, and miraa, we are going to have a galaxy of options. Okay. Asante. Tukwirigira kimera kiu kia miraa, basi kigomba kwithirwa kigitigerwa nontu kuri antu berigirite sana kuma gi kimera kiria batikumama. No bamwe bena mpara na kithomo, kwou kibatigire kwithirwa gigitigerwa. Kwou twitegera mantu jegie urimi. Antere mwanya mwanya ja kaunti ya Meru, kwina baria bakurima ikwatie, kwi ba mpempe, lakini ukea gutegera kiri, tukea gutegera kiri mbeu, na tukea gutegera igita ria fertilizer, antu baa begura into bibi na goro nkuruki. Bakaanda kurimithia, lakini kagita, bagakethithia na no mbeca bagutumira. Lakini kagita ga gucokia mauko, ugethira murimi agucokia gintu agikai sana. Mheshimiwa Kiraitu, ntiji kethira nutegerete mantu jaja na complaints ici cionthe, kethira nuthirite ugicigua, arimi utikio bakwona, na thirikari yaku ntiji ni mantu jariku igwika gutigira ni gutegera mantu jaja, kinya kethira miaka ingi 5 ii no withire uriku. Ni atia ukomba kwithirwa ugishughulikira murimi uju, ukauga murimi at least akethira agicokia gintu kinya arikia kuthithia mantu jaja jonthe ma? Ukabatetheria atia kiri rwang'i ruria? Okay, ibwega sana. Antu betu ba Meru bationaga muntu ungi, bona ngavana. Muntu uria uri in charge ya agriculture policy ndene ya Kenya na ndene ya Meru ni minister, CS. Uni ndiungangite nthiguru iji, na indetinya, when I was chairman wa agriculture committee, itwariungire mono, tweta India, China, Brazil, Costa Rica, Cuba, trying to understand the agriculture policy in those countries. Niria twonire iri most appropriate ni China. Nontu China, bauga baina open market for agricultural products. But bageta batara labor, inputs, fertilizer, pesticides. Mbeca iu cionthe igatarwa. Alafu murimi akongerwa a percentage on top of that. Ukerwa nandi, you are free to sell your products everywhere, but utigwi kwendia below that price. Na thirikari yongwa yaciethia the buyer of last resort. Kwou bauga, iteni bwendie into bienu. Indi bwaga muntu o kugura, thirikari ikagita atia? Ikagura at that price. Kwou there is no way farmers in China can farm at a loss. Nontu cost iu cionthe ciari built in the minimum price iria thirikari recommendete. Then thirikari ikagura, rimwe ni iguraga maybe wheat kana rice, ikaria arimi that cost, nabo bageta baka front those things in the international market. That is why sometimes China is the biggest exporter of wheat. Kwou ukithithia policy ndene Kenya ya agriculture, kethira nukwenda gutethia arimi betu, I will do similar things. Put in some money, ya iria twetera in the commodity fund. Arimi baiwe indicative prices. You make sure every farmer is farming not at a loss. Nandi kiria kiriku, and I know this, having been in government for a long time, what we have is chronic underinvestment in agriculture. Security ikejagwa mbeca nyingi nyingi, agriculture only gets 3% of the budget. Ministers of Africa bonthe bautirima na Maputo, bakurukira twa Maputo Declaration, bauga agriculture minimum igwikwa 10%, it has never happened. Kwou tiga kwithwa kwina radical change in the budgeting system of Kenya. Twongere mbeca ingi ndene ya agriculture so that we can be able to compensate our farmers as buyers of last resort. Hii kelele haitakwisha. Okay, na ntiji mbi itumite kiri miaka iji 5 irathire kana tamu iji ikuthira, imbi iratumite utethira ugwika mikakati iji gutigira arimi basi gukuga ugekira, ibakwithira bakigunika kana ibakwona gintu giucoka? Nandi uni mbiji kwomba gukarika. But kinya we madam umba kwigua nwenda kugura iratu bia high heels. Indi utara mbeca ukonyite ugitate, ukona itikung'ana. Kinya uni I know we can do that. Lakini nontu mbeca ikwia ndene kaunti itikung'ana, we can't do it. Nio ngukwira the answer is, na 80% iu igutigwa in the national government, na twongerwe mbeca, ikeja, I can do a pilot year with it. Okay, kwou thina iria nene basi kigina gitiung'ana. Maybe Mithika Linturi, kwi ithwine thuganio ringi ria mwanya, uria ukomba kwithira ugitetheria arimi baba bomba kwithira bagicokia macokio kiri miuko yao na kinya nkuruki, nontu babaingi bategemerete urimi. Maybe wina mathabu utarite aria? Inkwenda kuuga ati menya agenda yekwa is aligned to a greater agenda ya the Hustler Movement, the UDA Kenya Kwanza Alliance policy on agriculture. Na bautwi twi aware that uguria nthi na wita na mbere, i lazima tu address those problems. Riria bukurikana turi twari Kemu, ntume utha, oh, sorry, no wa twari i Kemu, we brought delegates ya 2350, kenda tu sign agreement yetu na thirikari kana na UDA na Kenya Kwanza Alliance, na ndenda kwaria specifically on what we have ki mauntuni ya ki agriculture. Na number one, kuria nkwenda kuuga, nontu itukwelewa problem irio, na itukumenya it is possible kureta mauri ya fertilizer kana yau yangi nthi. Buria tuthwanitie na buria tukwona ni ati thirikari lazima ika invest heavily kiu subsidize farm inputs. Kwithira i mbegu, kwithira i fertilizer, na mbi na mbi, nikenda murimi aumba kugunika, na counties implementers sa those devolved, that devolved function, i lazima kana ibio ntu nkwa agree that is very good kwithira wina relationship imbega na national government na Kilimo House. Ituwite no lazima kwithire kenda ku entice antu bacoka urimini, nontu urimi bukancua Kenya twi food secure, na i the greatest source ya employment in this country. Kwina into tugwita the guaranteed minimum return ya urimi bwetu, into biria bionthe turimaa. So, ki alignment yetu na kuhakikisha Kenya is secure, nontu Meru is part of Kenya. Na problems iu twinacio, nocio masla yonthe ndene nthiguru ya office. Kwou our policy, our agricultural plan must fit in within that one, ni kenda to ensure to sort out that problem permanently. Na ndina uma tukea utwika yau ya ukarika, utie muntu atithira i proud arima mpempe, akethira na kumenya uita kurima, ukona mbeca fulani ki nkunia imwe. Kwethira ni mbeniku, kwethira ni iria, na mantu jau yonthe. So that is the arrangement and that's how tukwenda ku fit in, kenda to address that problem. Nontu utimiumba wengwa as a county government. Utimiumba wengwa, no lazima kwithire that relation. No lazima withire uri able ku influence policy from the beginning. Nikio untu ukwona au ndi ya Mithika, ndi member kana chairman wa members of parliament around and coordinator o siasa cietu cia UDA in this region. We have made it sure na clear the national agenda na manifesto ya coalition yetu ni ku address mantu jau clearly. Okay. Nontu twina kwailia mbere bura antu betu batetheka. Thank you, Senator. Asante sana. Okay, sorry, can I say something about that? Yes. You know, we're in a campaign season. In a campaign, you know, the easiest thing to do is to make a promise. You can promise anything. You know, you can even promise the eclipse of the sun. Promises ni gitau nyingi muno. Kinya laptop, itari promised. Tugeta digital nini ilifanyika. Nandi, all of a sudden, especially our presidential candidates, bonthe they have discovered there are poor people in this country. Ni antu batwire thirikarine igita rinene, but it is now that they are discovering there are people called hustlers and such. Only they are my friends, ntikwandia kwaria muno mantu jao, indi the Germans say, control is better, no, influence is good, but control is better. Uni kiama gietu kia Devolution Empowerment Party, gatukuga mbeca iretwe kiri tui. Mantu bakathithia, kinya tu tukagita atia? Tukathithia aja. So what we want is massive transfer of resources from the center to the village. Mbeca ici, mantu jau jonthe bakuuga kinya ni nkathithia ni ngavana o Meru, indi ni na mbeca iriku? Ni na mbeca iu. Martin, I can't go ngavana wa. 1 minute, please. Sorry, sorry. Thank you. 1 minute. Promises, but you need kuoya na promises iria ciumba ku inspire hope kiri antu betu, na waiciana antu bakairia kwetha kwina uwezo cia supplement. Ii manifesto ya Kiraitu Murungi ya last election, Ukiaga kwairia, utibwo utiandikite aa, ukira antu buro waka five star hotel na ara Mulika Lodge. Yes. Bura ngekuru iwacia 30% of the youth na bura uke empower women na story inyingi. Na out of icio cionthe uite, kinya 30% itithithitwe. Kwou sawasawa, bau twi twi different na bau bangi, twi tayari, bura twa promise kweria ku deliver because we are different. Na tutina mucetho, bau twi twina dream ya gwikia Kenya. Baba bangi batwa ngono cia karaya, na nikio ntukwona twi different. Bwana Senator, okay. Nandi nontu is coming to my manifesto, I want to tell him at least 80% of my manifesto is implemented. Okay, ukoria ekuru, bagakwira kwethagia Batowesa program, iria gukiria ekuru ba Meru economically and socially. Ibwega, ibwega sana bwana governor na bwana senator. Yes. Kinya bukwarire promises gutithuki, ntendete kwaria chunku mono, lakini kurikana amwe ndathomete, promises are like babies, fun to create, hard to deliver. Kwa hiyo twirigere ja jonthe mabukethira. Absolutely right. Aga twije kiri kiuria kimwe kiria ringi muntu omba kwithira agiciuragia. Mbuga kuri uria twonete bwana ngavana igita ria miaka 5, uria umbite kwithira ugitite, kethira i mantu ja uriithi, mantu ja urimi, na mono mantu ja makuyu. Bwana Senator, tukeja kiri uwe ri, utegete kuringana ukanenkerwa giti ki kia ngavana wa kaunti ya Meru kiri mantu ja uriithi. Nkuririkana riria bwana CS Munya ejire, nejire ja areta ndewa. Lakini nandi ndewa iria ciambire kuurwa mitandaone ikithuta ng'ombe ikagwa mugongo. Nandi ikwari na nguku aejana, na akiejana nguku iria ciaurirwe mono, lakini mbonete ngavana akiejana nguku. Ugo bwana Senator ukeja kwija thaa ii kiri mantu ja uriithi, bwana, mono mono mantu ja urimi, uriithi buu bwa makuyu, na uriithi buu bwa ng'ombe, na kiri urimi bungi bwigutegwa kwona ibu thirikari ya county itiromba kwithira ikigita uria ukagita. Kenda ngavana tutikauge tutiramuria kiuria, ngavana ukaewa kanya kairi, kiri jau twagweta, imbi ingiumba kwongera. Alafu mburombe gintu kimwe, twitegereni ndaika, twite ndaika 3 3, na uria irumuni ano utunyinyirie mpio na mbere atukwinaina kwina mpio mono na bwa mbere. Mwana nti mantune ya urimi, inkwenda kuuga ati kiria nkwona ki priority, ni lazima twairie bau twi buria tuumba kwithira twina extension services ki department iu na kweria kuritana antu mantu ya urimi. Na kuritana antu kinya buria tuumba guchinjia breed cia ng'ombe iria twi nacio kana mburi, na nontu idea iria ya Munya ya ng'ombe, mi ndamicriticize mono, nontu bugukua yathuta ng'ombe ikawa nayo, nontu ng'ombe iria cia Sahiwal ni ndito na ni, so cinenkerwa ng'ombe cia underweight na citina inya. Kwou ndenda kwoa mantu ya AI services nontu bwa kuimprove breed cia ng'ombe cietu should really be the priority. Number two, ndenda kuuga ati kiri mantune ya urimi, itubwiri kumenya atiri, kinya tugia antu ba urimi nimbi tukwenda kwira tu achieve. Number one, kuboost milk production. Number two, ng'ombe iu ciatua nyama. Na inya ng'ombe ciathinjwa ikathira kwina inya miute ya kwendia. So tugakuria family more, twi ba extension services twabaritana, nende ba improve breed, nontu increase milk production, na kinya kuturitira miuta na into bia bingi biatiwa. Kambuge, mi priority yetu nio nontu bwa lack of public participation. Kuria antu nimbi bakwenda na priority cio, nikio kinthirite ki na thina iria nkuruki. Indone ngavana bakieyana icui bia nguku. Gicui kia nguku urita ukaewa kimwe ka biili, ya bingi biaikitwe na aitie njoune. Mwekuru aikamata gacui ka ntuku 3, 4, kati ara kabwiri kumenyerwa na bia kabwiri gukua kaeta gakua. Uti uyu utethia, wisdom mbeca, kaigara batikumba kumenyera. Ikwona ukeya mantune ya kweria ukuria antu ba, wibaa mburi cia iria, wabaa mburi, bakarima, baumba ukama iria, ana bakanyua, bakanyira, muntu etaa nyiri na ng'ombe na mantune yangi, so ka boost family, na inya na yontu project yontu iria cia kwethirwa cia kweyana iria, tulita 200 ml, kwatuka muntu na kunyua iria akauma mucii. So, no, lakini nontu wa mibango iti sawa na iti involvite antu kenda bamenye exactly priorities cio nimbi. Ti nkwa kweyana nguku kwamba kwithira kwi makosa kana mbi. Lakini muntu uria ukwa nguku, priority ewe ni nguku akwenda. kana nimbi. Na aurue, na amenye. Etikiria, it's okay. Ai bwega sana. Baria uraeja mburi, ni uraburitie kethira mburi bakwenda? Bwana mwana nti ka nkwire, uuni ka ndi mumemba wa Meru CBO. I am a shareholder, I am a member, kinya uuni mbeterete mbui. So, kaka bai lucky kwithira muntu ucio aitikia ngavana i mumemba. So, iria ni project ya member na twina 33,000 members. So, kaka ndeya na ndi one of the members, lakini ndi at least ndi na obisi ya kithirikari. Uria ngavana akuuga. Thank you. Na mbere waria, bwana gavana, please, nontu bwa thaa inkona ni wita muno na mwana nti akweta untu bu. Ka twite na ndeka ithatu ithatu nkethwa ndi time keeper au. While at it, bwana gavana, kwi muntu woria mantu ya mainyo, how productive was it? Okay. Nandi kongera ndaika ingi ni nontu kongera mainyo. Ya, mbere ma, nkwaritie urimi, kambarie about livestock. I think antu babaingi batariunga Meru, about one third o Meru, na ara Meru North, na nyamu cietu iri cia ng'ombe na mburi, ni utonga bubwingi mono twina bo area iu. Indi kwithirwa kwina thina, mbere thina e ruuji. Impinjite ithima 90 in Igembe na Tigania East, Tigania West, nikenda tumba kwongera ruuji in that area, mifugo yetu yumba kwona ruuji rwa kung'ana. Number two, thina iria nene no ni insecurity. Iburona nkamira ri kwija, ikaria nyeki yetu, nyerie ikaria, igakosi inya antu boragwa nao, igakosi a lot of insecurity. Indaitire order ndi ngavana o Meru, ndauga ntikwenda nkamira ciuma outside the Meru County, cija kuria ndene ya Meru, nibukwona order iu ni being implemented. Insecurity, turagitire corridor. Twathamia military aja barari Matabithi, 17,000 acres, twabaikia mwanka jwetu na Isiolo. Kenda bethwa bai buffer zone gatigati getu na Isiolo, uria uti nyamu ikauma gwa Isiolo cija Meru, kana cingi iciwa Meru cieta Isiolo, nontu igakurukira gatigati ka kithaka kia military. So, iu na big step we have taken to improve security in that area. As we are talking, kwina barabara ya rami gwakwa kuma Isiolo gwita Modogashe, ikurukirite Ndumuru, Gaciuru, mwanka bwa Kina. Barabara iu yekirwa, iga improve security in that area, na town cietu iria iri njira ino igakura. Turareterwe GSU, na kinya ndaitira askari 24, na ndabaa ngari, na twagitira camp. Kwou bagakaria wamba bwa buturani bwindi iu, kwa include na issue effectively na issue cia insecurity in that area. Regarding makuyu, mbuga mwana unti gwe umite South Imenti nuji, ni ndari murimi uria munene wa makuyu ndene ya Meru, riria twari na economic stimulus program ndi MP. Unfortunately, atwaere stranded na makuyu jau twaritite, nontu gutari na wango jumwega jwa marketing, na twomia all the ponds. Lakini ndigwita Senate, ni twakurukirie a Fisheries Act, na twathithia kiama gigwitwa Fish Marketing Authority. Tugwira nyama cia ng'ombe gwikua KMC, iria iri Athi River. Itukwenda thirikari igita an equivalent ya KMC ya makuyu, na ararimi ba makuyu baikagia makuyu, because problem was marketing. The legal structure is there, bwa buni ndirathithirwo nandi. Kwou, I went through. Mwanka riria thoko ya makuyu ikonekana bwega, gutina point ya antu bakurie makuyu beja kwa stranded nayo. Number three, IFAD ni yaritire 3 billion cia gukuria makuyu kiri Mount Kenya region na Meru County ni yekiri mwangone juu. Unfortunately, mbeca iu itirakinya kuu bubwega, and we are going to continue to struggle for the money to come here. I chicken, mbwire turita ngugi na thirikari kuria, na itwi tukuria indigenous chicken. Nontu kwina market inene ya indigenous chicken, ni guconya Nairobi na iteng'ani. Indi Meru, mbugu nandi, we are going to be the leading producers ba indigenous chicken. Kinya kiumia kithiru, bija mithika riu ya chui kamwe, but ndaitire 4000. Ndanenkanira Igembe Central kiri group imwe ya ekuru. Kwou, itugeria uria tukumba, na inkuromba baria bakwenda chicken, we have a system ya kwongera chicken iu ndene ya Meru, na ibukuthomithia inya rika muntu a cindano na kuthirathiria mirimu, nikenda tumba kuuma from the old ways of doing things, mwanka nandi, nontu kinya arimi bakwamba kuthomithua, ni tugwaka halls. Mubango juu jukwaka halls in the villages, ja kuthomithagia antu mantu ja chicken iu. So we are doing well in that respect. Thank you. Na ndaika imwe iria ngukwongela, cokia mantu ja mainyo. Sorry? Mainyo. Oh, mainyo. Andi, iyo ndaikiritwe ni Senate ni Mithika. Weta winkwenyangia mbeca na mainyo. And it is true, itwagurite mainyo kuuma JKUAT ya kweja guku Meru, nontu itwenda gukuria organic farming. Ni bwiji kuri antu bamwe barongo batikwenda gutumira mborei cia fertilizer na mbi na mbi, nandi itwenda gukuria organic farming ndene ya Meru. Two, omba kwithirwa gutendete mang'inyo, indi nguku iyendete mono, na makuyu jayendete sana, si ndio? Kwou nandi bii ni irio bia gukuria into bingi, na ndigwita ndere cia Senate, ka ndaringirwe mpi nao nontu wa the modernization of the farming we want to do in Meru. Kwou mang'inyo atathuki, kayakagwa ntaka, na kinya nandi ni antu bongwa baoyacwa. We are not giving for free. We are looking for it. Thank you. Fair enough. Okay, thank you. Thank you, Governor. Ukweresa wega muntu ma maginyo. Antu bakwigua, antu ka bagucwa maginyo kumwe, guntu kumwe na kumwe kaunti ya Meru. Turi ogi bande ya agriculture, ni tukwenda kwendereithia mauntu ni megie biashara na wonjorithia. Na kiuria kia mbere ni ati kaunti ya Meru ni imwe ya iria iproducaga ndigu nyingi muno. Ta riu ni kwitha urimi wa bananas kana wa marigu ni withagwa ugikinyagia bilioni 3.7 o kwa mwaka. Indi arimi ba marigu batiumba gutetheka wega kuumana na biashara ino, nontu wa gutuika kwithagwa kwina middlemen, baria babenyangagia kana baria babatikagira advantage, ukethira murimi nakurima muno, indi biashara ya marigu itikumutethia. Ndienda gukuria atiri, Governor, mubango uria wi nau thirikarini yaku ya gutigira ukumba ku eliminate middlemen baa benyangagia arimi ba ndigu ni uriku? Na kethwa guti u, in case ukeja kunenkerwa miaka ingi 5 kiri kithurano giki tuthiite mweri wa 8, ukarutha atia, kana ni measures iriku uga put in place gutigira ati antu baba ba kurima marigu batatuika ba kwinyangwa ni middlemen? Okay, bwega sana. Mbere ndenda antu ba Meru baririkana, tika Meru ina marigu jamaingi uria ja commercial. Ni baatwi tukuria thina mono, kwaga kuthuka, twachwa alternative, na itwi twaretire marigu, tugwatene group iria yetagwa Farm Africa, kwa ina NGO twaitania ngugi. Kwou marigu ja bukwona South Imenti na jetite kungi, I can claim credit for that. Ni ma kwina thina inene kiri wendia bwa marigu. Nontu mburoka baria bejaga, mono mono Nthare, nontu nio kwina the biggest market. Beja batite kugura marigu direct, bambaga gwita kuria nyama. Bakaria nyama, na kuringa story, mwanka thaa 10, ka thaa 11 igakinya. Riu ekuru baba berejire na marigu iguru, bangi rukiri, bambiria igwitijira. Kwou mbeca iria mwekuru akanenka icio akana nacio, nontu no ukira kwana marigu athuka. So, perishability is a big problem kiri marigu. Kwou kiria tukuthithia, na ingitite experiment already, twina, tugwatanite na UNIDO, ni twonire marigu jakaanikwa, jakathiwa mutu. Kinya atikirwe numbi, jaina shelf life, womba kujeka ndene ya shelf for 8 months, jatikuthuka. Kwou, Au twitite nandi ni factory value addition tukuthithia, marigu jatheegwe mutu, na antu a ekuru na antu batindaa gucora marigu, waruga irio biaku ugekira mutu jwa marigu. Wenda mashed bananas, ukatherukia ruuji, ukaria mashed bananas within 5 minutes. Indi ungitie MCA betu, ndaita mbeca beta kuriunga nthiguru ya Rwanda. Beta kwona banana beer, banana wine, uri kuthithua ndene Rwanda. Na ibandetere some crates of those drink nacio gwakwa nja. Itukuthugania as we add value, tukaromba mubango juu jwari Rwanda. Uni ni ngwe ndiungite nthiguru ya Philippines. Na on a national day, ukaraitha Philippines, betha baina shirt cia white. Shirt iria ijithitue na marigu. Mate ja buguta igitawa macoro ni fiber, ni kuthithia nguo. Nyomba ekwa ndina shirt ithatu iria ndagurie Philippines cia marigu. Kwou, as we go ahead, tukageria kuthithia factory na tucwe antu ba Philippines beje batwonie uria nguo ikuthithua nacio, maybe through joint ventures and all that, but kwina huge potential ya value addition in bananas. Wona ndacoka nandi, ndaugire ndenda kwamba kurita milioni 100 twambirie process iu ya kuthithia value addition ndene marigu over miaka 5 ikwa ikithira, tukethwa twina vibrant, you know, banana factories. Thank you. Aja Meru. Asante. Igita riri. Thank you. Senator? Ankwenda kuuga ati marigu, yes, ya maingi Meru. Lakini itubwiri kwithirwa twina short term ways of, kana cia kweria ku address problems iu. Na number one, nontu komba utiki miaka ingi 5 inya factory Philippine itauma na beja nontu ina injection ya budget inene. Ka nkwenda antu a think loudly. Marigu jaria jakwonekana ara, twacwa kinya ka factory kau kawitwa kidogo, ukoya marigu jara wajaicia, jaithe jakanyarua, kana marigu jau jakari o uu, wayaumia, waya pack, wekira chumbi kana mbiribiri, you sell them, na wacia pack, ukendia ci potato crisps. No, sorry, ciri banana crisps. Ankwenda ubwini baiti bwite Valley Arcade, kuri antu gwitawa Zucchini in Lavington, where crisps cia, kana chips, banana chips ciendacua na itiku require such investment. So, u set aside some little money, you add value, nontu ikuicha, kuthambia, kwikira chumbi na upack, na bei yayo utiumba gwitikia ni kiasi kiria mbeca iria umba ufetch ki mantu ya marigu jau. Na alafu, the other thing, kweria kudeal na middlemen baba exploit antu. Nontu urimi, antu betu arimi batura bari at the mercy ya mamburuka jau. I think ngakiritie kweria kureta legislation ira through the county assembly yumba kwithira ku levy more tax kiri antu baria bakwija kugura marigu na mauri ya uta, nontu bakurethia, barethetie kuria nyama, kenda riria beejire barethia yona ya utete, gwikinya ki border point yetu ukari ugoti bunene mono, county revenue, county ikaumba kwona mbeca. Two, I want to establish a Meru crop shop, a Meru crops market in the major towns, Nairobi, Mombasa, na kungi, kenda irio biria birimawa ndene Meru antu baturaa kwijira through an organized group like a cooperative kana other methods iria tumba u subject to public participation na kwariria, kwatwika marigu ya kana ikwacie antu beja kwija na ba exploit antu, na gwatwika kwina that restriction. Intio bii biakamatawa biaikwa thokone iria yendacia into bia Meru aki in those major towns. So, muntu atara ngarama ikwija na other restrictive conditions cia kisheria, antu baetaa kugura into Nairobi kana Mombasa, baria bagura bakuma nao, na that way antu bakarirwe kuya, na uwe tukaumba kwithira turi able ku dictate price ya into biu now. Thank you. Sorry, just a small thing. 1 minute, Governor. Nthiguru iria iritaa marigu kiri ingi cionthe ndene dunia ni nthiguru ya Costa Rica. Na iu nio the biggest exporter of bananas into Europe. Uu ndiungite nao. Na kiria ndethire nao ni store inene cia cold storage, uria marigu jomba gwikwa for many months mbere ja shipped to Europe. Thoko yetu gwaka Ntharene ya 100 million ina facility cia cold storage. Kwou kiria kiumakia ekuru bakamatuka, bakiona ya kamarigu jakoora, tukomba kuyeka in that cold storage, yetere, yatendua narua, jakendua ruuju, kana uke, and that will be one way of dealing with brokers. Okay, asante sana. Secondly, inthithitie banana societies na banana union. Kira murimi akwithirwa rimwe ni aina thina ni weakness, nontu wi murimi wenka uti na bargaining power. But bakiaragia bari union, they can even decide to fix the minimum price. Okay, asante sana, Your Excellency. Bwega sana nontu bwa that feedback. Na nwaka twitite na mbere ke mantu ja trade and industrialization. Na turenda twaririe mantu ja mathina jaria murimi wa makadamia gukurukira kagitene gaka. In the recent past, county ya Meru niumbite kwithirwa igiukagira iri imwe iria ciumbite kwithirwa ciina production iri iguru sana ya makadamia. Lakini thina iria nene ithiritwe i maguri. Antu baingi arimi bakara bakirira bakauga ni baku exploited ni brokers na batikumba kwithirwa bakiona value ya kimera kiao kiria bakumba kwithirwa bagikagia thokone. Maybe nkambiria nagwe, Your Excellency, Governor Kiraitu. Maybe plans iria winacio kenda ugatethia murimi wa makadamia atiga kuriria igita rionthe nontu bwa kwaga thoko injega na akiinyairwa ni broker iria ciumbaga kwithirwa ikigura kimera kiao kuma miundene yao, bagacoka bageta bakendia na maguri jari iguru. The same case kinya gwe, Senator Mithika Linturi, inkomba kwithirwa ngi expect kinya gwe ukethirwa ukithuranagira na gicokio giaku gia kiuria giki. Ya Governor, karibu. Nandi Amiru tukurira mono i brokers. Brokers baa ni antu yabui. Kiria tucuria igura into biu bagaikia u. And that's the problem, kiu kio nkwenda kurita answer. Makandamia inya tukwanda na ya high quality, ya makai. Ndenda igita riakwa ndi governor, ntige tukwanda makandamia jangi ya Meru milioni 1 on top of what we have. Alafu, nkarita in the next 5 years, inkwenda kurita another 100 million ya kwambiria a small macadamia processing plant. Tutige kwendagia macadamia ja methi jaumite mundene. So, what we need ni kuthingatia brokers one na bakwendia. Because ya jambo imwe ikitwa au export processing zone. Kinya batu Amiru, twithwe twigita value addition ya macadamia, ikongera bei kiria jatugura, and we create an internal market inukira antu betu. Otherwise, tutitiga we complain brokers. Na again, as I've done with bananas, I've formed Macadamia Society, especially with Rwaketheo. Na nkubwirite kubagitira aggregation plant. Makarima jathimwa, jagekwa, jakaa sorted out, kenda jaria mega jakendua bei ya iguru, jaumanira ni jakendua lower price. Those are the immediate measures we are taking. Okay, asante sana, Governor Kiraitu Murungi. Na ibwega sana ntu imbonete kinya ki some past reports kwithiritwe kwina partnership through thirikari ya Slovakia kwenda ku improve the same crop of macadamia. Na so, it is true, turita ngugi nabo, ibo tuthia one big nursery, na baugire macadamia yonthe ya tukarita, they can buy. Okay, thank you. Thank you so much. Senator Mithika Linturi. Okay. Ya, nkuiba society ni ibangitwe ni nyingi muno na cooperatives. Na kira nkwona kibui kana ona ikibangwa uu, itwithirite twina some bit of history ya management ya society na uria imanagite mantu jamaingi, urethira ikaua na mantu jamaingi. So, tukieria kuimprove mauntune ya makandamia, nontu riu i futuristic, ka tukwanda demand meeting irio, but production itu. The other day ndona makandamia antu baki strike, kana bari on the streets baki demonstrate, nontu ikwerawa kwina Muchina wera cia kugura makandamia na ntelerwe why engawa na gwatwika bei, baa bangi batirwe bambiria kugura na bei inthi. It's a question ibwiri kwa answer, nontu muntu ura riria etaa directly kiri arimi, na murimi auraa na bei iria amwenderia, na irio yafechete bei iria nyingi. So, value addition chain cietu cia products iria tukurima ndene Meru ii, ni very important tuciairie. Na other than ku over promise on what we need to do, itumenye ati na twairie specific example iria twi nacio, mantu jaria jaumba kubutikana within the shortest time possible, na yakaumba yena greatest impact, and especially ku infuse mbeca ki muko ya antu. Ukia gwita mukutano, araura ka market kandukene ka petrol station, waukuma, ukaura makandamia o, yaekalwa, yaekirwa karatasine, yakethira ni u ya tano kana ya tanthatu, na ukaura ciringi 200, kaa ya 250, kanyuma uka gramu 80. Biria wonaa ki karatasi karia ni branding ya karatasi, na warure ikandamia riria icumbi akirikiri. So, mantu ya kweria ku support arimi na ku add value ki mantu yo, ni mantu geka ki priority, na yambiririe yaikura pole pole, nikenda tu industry tu kidogo tumba kwambirirua onara, say, a certain raw material ikwithira iri na wingi bwayo, nikenda yumba kuhakikisha ikutuma murimi aumba kwithira ina mbeca inyingi. Tukenda ku address problem iria twinayo na kwairia mantu jaria manene kabisa ya mbeca milioni 100, 200, na budget ni kwirwa ina serious constraints. We may not be able to get it, ka tuka promise aba kuthithua nontu miaka 5 kuthira, no tuta value 100, uti burathithua. But I want also to commit na kuuga within the value chain product program na ya the Hustler Movement Manifesto, issues cia agro processing value addition irio, na nibu ibitwe our chief captain akieleza that mbeca igiekirwa kwetheri kwe empower ngikuru kana antu ba boda boda, a certain amount of money, 50 billion, na mbeca cika set aside nontu bwa ku increase mantu ya value addition na agro processing. It will be very important kwithira tugwatanirite bwea na thirikari iria i national, na tumenye that relationship yatutethia muno, nontu pressure iria ikithira iri on mbeca cia county government, twina such government na good relations, na mbeca iki, na iria agenda ya kuinua antu banini kuma bottom twititie up, then that problem can easily, kana ika sorted easily ni the national government, no, through collaboration iria tukethirirwe. So I want to, kangwenda kuuga collaboration yetu na national government ikethira i very key, na nkuromba kila muntu wenthe airie na athikire manifesto ya uchenjia na economy ya antu na maisha yetu, nontu yo most important. Thank you. Ti story iria cia tene, kenda tumba ucia align properly. Sorry, I do agree with my colleague. We need to empower the people of the bottom, but antu bau ina in the county bari. Manifesto iu tukathoma cionthe, twone ni iriku ikureta mbeca ndene county. Nontu kinya bukethirwa bukiariria mbeca, theoretically nau, mumba kuuga, nitethetie, lakini cieterwa Meru ikaura. Itunenkerwe mbeca Meru, we do all those things that they say can be done. Thank you so much. Tutegere mantu jegie urimi bwa ikwachi aja kaunti-ini ya Meru. Urimi bubu bwa ikwachi ni bwithirite bukirema mono mono akari ba Buuri. Now we understand that kwina program itite na mbere iria ikumenyekana ja National Value Support Program. Governor Kiraitu Murungi, is this program sustainable? Nagwe Senator Mithika Linturi, could you have a different opinion on this? Kana withirwa wina program ingi iria ikomba gutethia murimi wa ikwachi? Governor? Niyo ntaigua program ukugira. So I can't comment on something I don't know. Nongo twire. I understand it is a program that inasaidia farmers wa viazi. Who is implementing it? About the fertilizers na pia na mbegu. Nandi yeu ti yetu, ukoria baria bakuthithia. Okay. So, urimi bubu bwa ikwachi buthite bukirema akari ba Buuri, na ni untu bwa fertilizer, kwithirwa arimi batikwona fertilizer, kana fertilizer ikethirwa ikigurwa na maguri jari iguru mono, na kinya mbeu ikethirwa itikwonekana. Thirikari eku kana wajukia wathani, ntariki 9, kethirwa ukajukia wathani, nimbi ugatetheria arimi baba ba ikwachi gutigira ati riria bakwanda ikwachi bibi, ibaguketha na bakona maciara jamega kana ibakwona mbeca kumania na kimera giki kia ikwachi? Okay. Uni imbwirie na mubango jwetu jwa ikwachi. Nontu ikwachi is one of the value chains ira tugusupport na NARIGP. Na already kiri ikwachi nukuraitha imbeu iriku ukwanda. Boi tugutetheria arimi kwona certified seed na mubango juu. Number two, arimi ba ikwachi ni bakathomira bakaanda ikwachi bubwega, scientifically. Na imbwiri tukurita ngugi na thirikari ya Korea kurita ngugi iu. Number three, itukubwakira potato storage and cooling plant. Nontu ikwachi, womba gukara nabio mieri 6 bitikuthuka, bunka bikiringagwa ni ruo rura rwa mpio. We have seen that in Canada also. Iu ni ekuthithua aria, kwitagwa atia? Sorry, after Kirua market uri next. Ntuge market, nio tugwaka, you know, potato storage na cooling plant. So, iu nio program twinio, nimbwiri tuorganisite arimi, nikenda bomba kuthomithua bari amwe, bari ba society na union ya ikwaci. Uu ni tumbite kuthithia for now, and we are putting more than 100 million in supporting potato farmers. Senator, your plans for the arimi ba ikwaci? Arimi ba ikwaci, just like my good friend has said, kwenda uba support properly, gukari kweo obo kumenya ni ikwaci type na breed kana seed iria bakwanda. Na nontu bwa increase level of production, ikwaci biu kuringana na acreage iria muntu arimite. Nontu uria kethira ikirita bibingi, cost ya ubi produce no bwo kethira inama, na kou ukailia economies, ikethira i cheaper ukiproduce more nontu uka cut costs on labor na probably other fertilizers na mantu yangi. Lakini ibwea kumention kuwa ki value addition chains iria ci ikwaci ni ikwaci bikuriwa na inya mono. Na kiuria kiu buri ikwaci, bauria bia makandamia, bia marigu, it's just the same thing, nontu kanu, ni bithira ndreso na buria tuumba ku add value kibio, buria tuumba ku make sure bikwitha bina shelf life longer kana greater than iria irio, na ni ata murimi aumba kwona mbeca nkuruki. So, issue ya ku add value ki ya ikwaci, number one, tubwiri kumenya ati obwo ni mantu easy na simple. Ni ata tuumba ku address mantu jau na haraka iwezekanavyo, na tutigwetera milioni 100, nontu it could be a challenge, nontu ya yangi iria promise itwe mbere ya kuthithia na mbeca ni kuritonekana. Na ntwitikia ikwaci biomba kwithira bikenda mbeca inyingi mono kenda tume uchinjia. Ukia wita Nairobi, watirima ikwaci bitangi na bikenda cia supermarket cii cio already uria cithaira cii chips, na ciikawa ki cold rooms nau, na chips iria uraa ciici tu na ikaorwa na cia pack, icithaira ciina more money. Investment yayo nyo bikunja is not as much, nontu ka machine kau kobiichia no biita na shapes na mbi. Two, ukiita no ibienda ciu na supermarket ni antu baura cio beta kwichia. Crisps iria ukwona, crisps ii twana twendete mono, nontu ciithira ciaki ciikiri uria irangi ni karatasi ka packaging, na wikira, wekira either mbiribiri kiri antu banene baba bakwenda kuria, kana tucumbi, kana into kingi biria ana bendete zaidi. Thank you. So, wabipack, wabiikia, wabibrand, either mitungu ya kibiricia kana whatever name, ukeria ku market brand iu in the market, yumba umi penetrate na be the right quality, bikona auri ba kuria. Antu baria kwetha problem ni mantu ya size ya nkunia iria cienda cikwaci. Then igutumia ku address that challenge through legislation. Nontu mbibitwe na uria problem iria ithirwe rio, sijui antu bamwe bakwendia nkunia 50 na mbeca ya fulani, irio kwaci biria bibingi antu baura ibikuuma ome, nontu bakwithira bikiendacua na nkunia inene, na mauri waelia ukoona ira inene ni ikwapia at the end of the day i cheaper than small one. So iyo mantu tubwiri kwaelia, na of course ukathikira arimi zaidi, ukamenya what their challenges are, ukadiscuss yabio, bukatuma bukoona bura bumba together ku resolve the problem. That's what I intend to do. Uria mpenda kuuga, kuri achunku bauga bakauga, "The worst form of ignorance is ignorance which believes it knows." Ati uriti buria uthuku buru ni uthuku buria buthuganagia ibwiji. Mwathani atethia Mithika atuika ngavana o Meru, ndendeta kuriunga nthiguru ya Canada. Athomithue mantu ja ikwaci bwega. Tutikwaria kupaki chips, itupaki na itukuthithia na nturene. We are talking about a transformative, you know, a transformative action. Ni ata tukomba kugarura urimi na value addition ikwaci in a major way iria yumba gutethia arimi ba Meru. Otherwise, jau ya kugira, ya kuthithua nandi. Okay. Na mbuga nio bukuga itubwi kugarura nkuruki. Thank you. Thank you. Thank you. Ndikwetha twina mpara ruari, twetera miaka 10 yo transform, tugirara mpara, na miaka 5 kuthiria utathithia urabwithacia. Nandi. We must address our immediate needs before we start planning for the future. Thank you, thank you, Senator. Thank you, Governor. Asante. Thank you very much. Na mwerekeria wa mupango uyu arimbira twina ndaika 20 aki. Actually, twina ndaika 18. Na itubati kwithirwa tukithiria mantu ya, lakini na nontu ni kwenda tweberia kiri mantu ya trade and industrialization. First of all, mbere tumaruka, ndenda bubeli bumbira uria twokirie tourism ndene ya kaunti ya Meru. Na miambo imikai tafadhali, kenda turikia na mpwi. Twambirie nawe, Senator. Uthogeria mbi? Tourism, utalii ndene ya kaunti ya Meru. Kana uria wokirie utalii wawikie thirikari. Utalii twari na quite, ngavana nari na agenda ya utalii, nontu menya ugita uga to increase tourism in the country, kana Meru, na kenda antu tumba wa attract tourists. Ngaka i hoteli, five star hotel na national park, nontu i part of our tourist sites kana attractions iria ciumba kwija. Nyamu iu yari wonderful, kethira kethithirue, tourism kethira yititie tu. Ugia wita Maua, onto kuga, wa twekira cables cia cable cars kuuma Kioi naria utu, gwitia naria kirimene kia Kithetu, na iria riria rigwatana cia Maua hara, tukareta tu dikes, twitawa tundau twa kuringa antu aria na recreation centers, kithia beire mono. So, I think, generally, kweria ku increase tourism, biria tukwendekana mono, ikweria ku market tourist sites cietu. Nontu marketing Meru as a serious tourist destination niyo mbega. Waka moteri ya antu bomba kwija na bakaria na ku promote local investors. Gwaka hoteli will also attract people. Kwi into ritawa inya aria antu bomba kuja kumenya menya kitawa irinya ria Ngutu. On the Maua Mikinduri Road, a serious tourist site, King Muru, aria kinya angai Lake Ellis ni ituraa kuo na untu gukwingi. So, lakini antu bakea kurua, antu ibana America, France, or anywhere else, kinya local tourism, ni ata tweretie kumipromote kenda antu bongwa bathiuruka, beta baciona. Antu tumaa, tweta Maasai Mara, kwona mbiti iria ciri ara, kana tweta Samburu na kungi. So, nkwenda ku emphasize that Ku improve tourism, no lazima mbikire maanani zaidi kweria kwa identify tourist sites cietu na kui market nationally na internationally, na kenda antu baumba kwija kuliunga na kwona Meru. Thank you very much. Mbere maimbiji, senator na kunthekera kidogo, nuntu uria twire tukathie tourism Meru National Park na tutathithia. Ndienda kumwira, iu ti instant coffee, umba kuuga nandi uthithie ruuju. Mibango irio, ntwire kwaria na KWS, na nandi ibetikiritie ura Masai Mara ikari, nuntu Meru National Park ya Masai Mara in area. Ibetikiritie tugite ecotourism. Twitikirie antu, itwaia au section, na, you know, kuma mweri jwa 8 uu, tuka advertise sites. Baria bakwenda gugita tented camps, na nini nini, Mumiru uria ukwenda kuthithia ka tented camp ti mbeca inyingi. Tukarugura Meru National Park for that investment. Negotiation itiritie, it has taken time, but it will be done. Regarding Mount Kenya, nibwiji the most beautiful lake, mountain lake in the world is here, Lake Ellis. Thirikari yakwa niturite barabara 22 kilometers gwitia mwanka Lake Ellis. Kwou, na nugwitia no na four wheel. Antu babaingi kinya ni mbititie no three times. That is a site where I would encourage people, kinya ba Meru, gwita kuriunga. Rutere ruru rungi, bwiji tugitite the International Mountain Running Championship. Ii tugiaga Ntirimiti, na ndiretaga antu bugwa bwonete rimwe turetete nine ambassadors kuja kugia that race. We're raising money for cancer. Itukuthithia Mbongo and Rhino Park, au Ntirimiti. Tukitie 8 acres, iburona maingi ari Florida, gwita kugira Mbongo nao. We are spending 200 million from donors kureta Mbongo iria ikeja kwonwa ni antu au Ntirimiti. Thank you, Governor. That is being done. Thank you, thank you. Finally, Old Moses was in private hands. Itwi na partnership na county government ya Meru gwaka good mountain lodge au Old Moses. Baria benu batikumba gwitia kirima, bageta uu bukuria lunch, aana bakena, bugacoka. Okay. Finally, aja Meru town, ugeta Lake Nkunga nandi nukwona itugwakwo, itugu clean the lake, tugekira boats, antu betaga kuria nyama Isiolo, reteni aana baria chips. Thank you. Na itugwikira zip line. Yes. Au Lake Nkunga. We have a coffee house, aja Gitoro. Nindi aki ikinyite rental level. Baba kuria miraa, antu aburija ranjirene, tonyeni burijagire au in that coffee house. Nontu bwa time. That's the tourism we are doing. Governor Kiraitu, nontu bwa time. Ndina one thing, once, half a second. Half a second ni ati, undi uria ndiuga, yau yomba kwithira ithithikite ni antu bana bakumenya kenda baguta nao. Na finally, bungi ni ati ii sites ni ikucreatwa Meru National Park. County government ni itwire ina hoteli Meru National Park ni yaingirwe, mu French nengirwe, na biria tukuthoma kwetha ni uma ngavana umba utwira, na nontu inya gakara nontu ikari antu a kumama, antu ibaumba gwita nao, kakaingirwe na county ni witwa 339 million nontu bwa unlawful means kana method iria yatumirwe kwinga muntu. Thank you. Okay. Governor Kiraitu, please, nontu bwa time, mbitikiria twite kiuria kiki. You don't mean to respond to this? Yes. Ibuga senator nwi twitire kuriunga mukao juu jwa gore open rock. Na tukayukia mukao juu nontu muchunku wa karaku guti wathithagia kara riu jewe, guti twarisia jaga ku. Na kinya Munya akiuma na atigite aba notice ya kuuga bageta. Kwou ndikwija indamuritire. Na atwikia kotini. Unfortunately, you know how things are these days, itwacindirwe gamba. But ndogo tiu tukarea mbeca iu. Muntu ari mundene jwetu, atwire guti bwa kuthithio. So we have an appeal pending in the court of appeal. Kwou until the appeal is decided, utiumba kuuga county government ni kurea mbeca, guti mbeca tukurea. Na ndaugire, nontu nandi ndina site inyingi, twacindwe gamba, nkamwira, tumwe site ingi. Kiriu tugite bure. Okay, thank you. Si ndio? Agake mukawa yungi nao. Kwou hakuna pesa sisi tunalipa. Yeah. Okay, asante. Atutegere basi mantu jegie barabara. Barabara Gugeta aja kaunti ya Meru, part iria nyingi ibethirite bakiclaim sana barabara uria ithukite, na bamwe bakenda ciumba gutegerwa, nontu barabara iji icio ciumba connect gwita ngugine, icio ciumba connect kumiria into biria bakurima, na iciithirite ci thina. Ntamenya thirikari yaku na atia ithirite ikithigia kuruna mantu jaja, na miaka ingi 5 iria ukwenda, imbi ithuganio riria winario rigutigira barabara ici icigwakwa. Na kiuria kia biiri kiria nkwenda gwatania nakio kwa ukui, mirandi iria yatigirirwe itirojura ni thirikari nthiru, na atia ithirite itiromba kwithira ikithirua kana ikirirwa uu? Okay, mbere ma mantu ja barabara, it will never, gutiu barabara ikathithua cionthe ciaga gituma, ka ndio mbere kuringirwa kura. Barabara itukugeria na guti thirikari ingi yathithia barabara inyingi nkuruki ya thirikari ya Kiraitu Murungi. Kinya barabara itwire ithatite iremete, we have done. Iria itagwa Kore was the worst road in Meru. Yete ni national government. Ibarimirwe niu. I'm the one who has done it. Nyethe ikurauria thuka thuka, ingutuma karagita no, ciite ikathithia kairi. Which other road? Na akirwo utiona ngitinda kwinirwa nontu wa barabara iri tenjwa inya since independence. Itugucenjia no nandi. We have done more than 2,700 kilometers of murram roads since I came to power. That's a major achievement. Two, barabara cia town have been banned. As we are talking now, imbikirite kaburo, kinya that complete in all the towns, 43 market cia town cia Meru County igwikirwa kaburo. Wona ndathurwa kairi, I will continue, nontu namwe turikira ruteo rumwe, rungi rwatigwa rutikiri. I'm going to continue that project because I have a dream of dust-free towns in this county. Riu inyete muthaka ni mpempe agwakia, nakiria antu kwi clean. Mbwa nwite kuona gakoromone, nabo bwagurira mpempe na mboga ntakene. Now people are walking on cabro in those areas. So we think we have done our best, but we have said we will continue doing our best even better. Ona twathurwa kairi. Okay, okay, Mithika Linturi. Mantu a barabara, menya ni twibiri kwirawa barabara ni iriku ithithitue, at least kwenda antu bonthe bathikirite bakamenya inairi. Bungi buria nkwenda ku mention ki mantune ya barabara, menya barabara i classified, kuri cia county, kuri cia national government, na ingi irio. So iria specific, ndi kaba tukamenya nontu is part of antu kumenya uma buria burio. Ka nki mention about mantu ya barabara nontu barabara ni important nontu tukirima kana nya kwa antu opportunity ya gukinya ki market kana gwita access other services ni very important. Lakini barabara ii, the method ya kuimplement na uria ikuthithua is key. Nontu antu babui kumenya priorities cio kiri ku open up their rural wants ni na kucia linkage na trunk roads i very important. Lakini mention yote, yes, gavana, kwetha kwi good kilometer ikaburo 43 towns in the country, in county. Na ura mbwire menya that priorities cietu kana public participation aspect ni urite na inya muno. Na kaburo, to me, uyo miailitie icikiri na ni kutherathera, ni kutheratheria town. Lakini through kaburo, tukethira tucienda in the next 6, 7 months, twitite utonya state-ine ingi ya consume mbeca permanently on their repairs, nontu number one, utiumba ciikairwa town ku control. Cabro laying requires ukethirwa ukimenya mauntu amwe tu, for example, kuri heavy duty cabro laying, medium duty, nambi. Na riria ikithithua, utiumba u control inflow ya ngari na weight cio iria ciiyite. So, womba wikira cabro na ikathira mono. Na nontu utiumba u control truck na lori iria iyite urito bwayo, riria ikainya imwe ikue, cionthe ikenderea ikitharuka na iita. So it's a matter of time. Na kiangwe nukwona nurekirite, twaciona ki social media, buria itharukite iita. Kinya ukenda manje nje nini, nje ii ya ikaitite Kemu, kuma mukutano kwinama, kwingi nacio ciambikite ukuta. So, cabro gwikira is I would have done it differently nontu kethira i town, Meru town ndugwikira. Na town iri under Kenya Urban Roads Authority ya an agency ya thirikari. Probably with discussions, na nukwona ni town yongwa inene, kethira kwina discussion ya kuthithia some form of concrete, nontu stabilization inya ya nthi na ya base ira kaburo kwa laid ni very important nontu bwa is sustainability. Thank you, Senator. Na ku contain weight. Thank you. Okay, nandi tika ndirombere gwikira kaburo, kinya ngavana Peter Munya kuri kaburo ikirite ya Makutano, na irio itakuka. Na ata ciaku igakuka. Iu akugire Kiangwa, it is true, some shonde work was done there by a contractor, but batu tuturiaga mbeca mwanka riria ngugi ikathira. Contractor nacokire nu, ndenda Mithika eta uriunga Kiangwa nandi. Ona kethira nontu niacokerwe, kethira ni kari uria baringaa mbica, ikithiuruka gwa social media, that thing has been corrected. Okay. Na mbuge, batu as county government, we have done very well. People who have failed in national government. Nontu miaka iu yonthe, barabara cionthe iria ciari promise cia rami Meru, hakuna, na tutigwa Mithika bagitetera bari na Senate kana MP betu. Nandi mwananchi nabui kumenya ngavana o Meru guti no ekagira barabara rami. Yeah. Rami. Thank you. Icia national government. Asante. Na ajumbe baithurwa na senators beta gutetera ngugi iu. So, tafadhali ibatige kwija kwona governor, remove the log in your own eyes before you can see the speck. Asante. In your neighbor's eye. Thank you. You know, weya kana uthuku bwa mantu ya yonthe bwa bukwariria thirikari nene, ni ati ni babu bwera Meru ni baringire thirikari we kura. Okay, tukirikiria, please, Bwana Gichunge, Yes. Menya ingwitikaniria na unga bana kuwa kwina those different functions, lakini niwe waracia na Uhuru Kenyatta every time. Na naugire ibaracia na mukamata ndege. So mantu ni akuuria, akuua nontu mbeca itikairwa, nontu budget niyo itiinankairwa, na atwansire kiuria, na no umea bai njurine imwe. So, okay, na ngetha ukiula wa mantu ya Meru, Ni bwega sana. Ukaria yenu bwingwa, Okay. Na kuketha niyo story. Okay, nandi Mithika i mucore umunene mono wa number 2. Miaka 5 ya mbere, ibari very powerful. Yaani, ototuga no twikirwe kilomita 1 na gwaku. That time. Kuu nandi. Okay, ibwega sana, igwitikia. Iciekirwe. Uni bambe bamenya ndi contractor, ngavana, Lareka Ngeta Road. Iitene riu nwatwere kinya iria ingi na iciikiri 9.5 kilometres itierani. Riria budget yaurire na nukumenya we ngwi twaiba, twatite guteta gwe turaewa mbeca na barabara, irio twatirwe mbeca na baruthithia bara riu rienda 21 billion, na billion 1 iyo tweyawa inaia. So thirikari ni tufilite ire national, lakini riria twari na power, at least mantu yathithika. Na ikio tukwenda butwike Azimio, tucimianira na babu amwe no twabwitite retire. Thank you. Andi, Uhuru naanite muriteni debate-ini iji. Tupange ile inakuja. Si ndio? Okay. Thank you. Tugatinda kurira mantu ja muntu anite. Okay, Okay, asante sana. Mwana, nti kiuria kia muthia, tafadhali, tukirie. Ibwega, iki kia muthia na ikwona tukuthirira untu bwa thaa. Kiuria giakwa ikiri gwe bwana gavana. Kaburo nwikirite, lakini riria antu ba Uruku na nio ngacoka riria ngete retire, barambire ndeja nkwire kuuma Uruku mwitune gwita Ukuramine, uti market kinya imwe ikiri Kaburo. No, betobere market ya Uku na Rubiri. Iri programu ni bandingire kura. Nandi kethira uu. Mweri jwa August, September, hapo ndio naanza. Aya, bakwigua, lakini twija kiri aritani ba ECDE. Aritani ba ECDE ri, bakaandikwa ri, kinya bongwa bagetere antu ba Uruku bakuringire kura, riu baandikwe, kaa bakaandikwa mbere. Kenda nthiria buru nandi, kiri gwe bwana Mithika. Itwonete ruuji rwinji, na ruuji rwinji kwenu. Ugweja ri, naria gutinji ruuji ukenderea kwinja, kana antu ukathithia atia ukenderea na ithima biu bia kwinja mantu ja ruuji, kana bieja bikathirira au? Ibwega. Nini nkwanza mbere kana? Uria ukenda. No uririe mbere. Okay. Okay, let's. Ni sawa sawa, nkanjokie. Yaani, mwana nti, Indai na mucemanio na arimu ba ECDE. Indai na thina inyingi sana. Nontu kuri bo bandiki igita ria campaign iria ithirire, arimu 500 na batekiri payroll, na gutai na budget yao. Bandiki nikenda baringa kura ibwa igita riria. Nandi kwija, na ntai na budget, it took me a bit of time, twachi organize, itwandikira arimu bau bwega na twabarea mbeca. Of course, there was a bit of strain. Nandi, kiria bakuuria ti kethira bakandikwa nontu ibandikirwe. Kiria bakuuria ni scheme of service. Andikwa nandi aka promoted ri na mantu jangi ja jau. But tayari itwitikaniritie mantu ja scheme of service, it will be implemented from the next financial year. Thank you. Senator? Senator, Senator. Mantu, wamburia kwethira nkendelea kwinja ruuji. Ukeja kwija, ukendelea kwinja ruuji. Kana nkenthithia atia? Number one, mwana nti, nathikiria, project ikethia i CNG, CNG ciotethia antu baria baturaa nao. Buria mbumba kuuga kwethia i CNG nontu na nara iri, buria mbumba kuthithia nontu there is that foundation ya kuensure antu bakwewa ruuji. Ni buria mbumba utumira kithima kiria rio ukinyila antu zaidi nkuruki, nontu mbeu yunjawa yatiwa, so uti na support ya kuretain rui ki reservoir inene mono, kenda riu umba nandi kumithithiria piping downstream, kana u create water points ciumba ukinyila antu babaingi, kana water troughs cia ng'ombe, kana into kingi kunywa. So buria nkwenda kuua na ucommit ni ati, nara kwinji, we will see how tuumba kuhakikisha rui ruu rukwikwa na rukaumba kudistribute na ringi, nontu those distribution points, my view, are important. Thank you. Asante sana. Thank you. Sorry. Please, watwitikirie nontu bwa thaa, twithe tukirikia mubango uyu, lakini tubwe o muntu ndaika ijiri ijiri, closing remarks, nikenda turikie. Na mbere bauga mauntu ma peace, no twende muthikiria amenye atiri, gugituika Gavana Kiraitu Murungi ugacindwa kiri kithurano giki gia tariki 8, ugetikiria ugucindwa kana utitikiria? Nagwe, Senator Mithika Linturi, utwire ugetikiria ugucindwa kana utitikiria, kana ukang'aria kotine? Thank you. Governor? That question does not arise. Untu uni nticindwa. Ungicindwa ugetikiria? Ngacindwa atia? Senator? Senator. You see, in any contest, no lazima kwithira mucindi na mucindani. Na nkwenda ubwira problem iria twindio ndene ya Kenya, ni iria tuturaa makitaimu na ni akuru ba nthuki, baba batitikiria cia election results ciaumira. Na nio untu tukwona twina fear Kenya wita. Election processes ikethira ci sawasawa na mbi na muntu acindwa fairly, I am ready to concede defeat. Lakini ka nkwenda ukwira, attitude ya muntu kuuga aticindwa, gutiumbikana, utiumba kumenya buria wananchi bakari. We want a fair play. Results, IEBC have enough confidence nayo, nkathithia campaign fairly, respectively, na ki muntu wenthe kenda aumba kwona I'm the best candidate, na favor Ngai mbitie, nontu ndienda wita ku address issues cia antu baba mirabira. So if in any event kwatwika antu batampa mandate yo batongeria, I will respectively concede na mbitikie nontu the choice ni antu bakuthithia, ti kuuga menya ni lazima we. Thank you. Mchasa, no, Mithika agaconcede nontu agacindwa. But me, I'm going to defeat him. Kou nandi bukamakeni. Kou ni ngacinda Mithika. Thank you. Migambo yaku ya mwisho ni iriku, Governor? Yes. Ati? Migambo ya mwisho, the final remarks. Migambo mwisho ni iji. Antu betu tuture nabwe na heshima. You know, Uria turinga kura ina iri free and fair. Ibu imburitirite ngugi na inya. Kiria nkuburomba nontu giki kithurano giakwa kia muthia, itugwatane tutigane na heshima. Nani mbite mbere miaka iu itigere, mbukirie Meru au itigere ituike even greater. Niu nkwenda kuburomba, na ntina thina buru, you know, I'm not violent, I'm not that, but I believe deep inside me. Kinya riria muntu etite kuthithia kigerio, niga wi ndene ewe. Kethira omba gukuruka kigerio kiu kana atikuruka, uni nkwigua inside myself that I'm going to win. Ati gwikumia. It's a feeling that I have inside me that I'm going to win. Thank you. Asanteni. Thank you, Senator. Senator. Ka nkwenda kwira Amiru baria bonthe bathikirite that Amiru bai a great saying. Na gukiotwika bonthe aria barika bakurira, ona aria tureta turirwa ki gitio, i thina irio, aana betu, cibitari cietu ici wasted, arimi betu batikwona support iria i required. Na time yukinya ya mwananchi kuchenjia utongeria burio, na nikio ntu ithurano bija after every 5 years kenda ubuta baria batikuririte ngui. Kimiru kiuga ikeya kwaga kithanene, itiumba kwona muraone. Kana ng'ombe yaciara ikaga iria, baria batikugwata, riria iciara, then riria itite kulaya, tiriumba kwona. Na kwou ka nkuburomba, nafasi ni irario, mheshimiwa atiromba kura ringi after this election, tutikwenda aritaya na antu ba Meru nontu atithira acokete kibo ringi kubaromba kura. Na araria nafasi ya kurita ngui kabisa kenda bumwa another second term. Bugetikiria tuthimikira nabo, ibaane mapema, baritaye tubange Meru bura yeta mbere nontu twina dream na titikwenda antu botwa story na ngono cia ba Sikondagama. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you very much, gentlemen. Thank you. Thank you. Thank you. Asanteni sana, Bwana Senator Mithika Linturi, Gavana Kiraitu Murungi, nontu bwa kwona kanya kwiya rukiro rwa utuku bwa rwari. Itikira uringi uria nkwire ki ukarikia Mheshimiwa Kawira Mwangaza, urorere kwiya kiri debate ya rwari. Na itucokeria nkatho sana agwati mbaru ba mubango yu, bario Vera Technical Training School, Media Council na Kemu University. Na mbere tuinga mubango yu, ngieta Vice Chancellor wa Kemu University, ethirwa aitwariria na twira bona mubango uyu wita na mbere. Na ndeke nkai, please. Alafu ukawata ugeni Media Council, na bo nikenda bomba kwithirwa bakiaina remarks jo. Asante. Halo. Oikone. Asante sana viongozi wetu, pia washiriki wetu, the Media Council, Vera Technical, Weru TV and all other media companies. Pia wapigaji kura. Nafikiria wote hapa ni wapigaji kura, sioni watoto. So, hamjamboni. Welcome to Kemu. Hii ni university yenu, wale wako online, hii ni university yenu, sisi tunashikilia tu hapa ku make sure that kunguni hawaharibu na panya na wale wengine. So hii ni university yenu, tungewasihi mulete watoto, nyinyi, relatives, wote mkuje hapa. Lakini on top of that, our partners, because this is part of CSI, ni huduma kwa jamii. Tulipartner na Media Council, and CEO is here, he will be talking to you briefly later. And we are ready to partner with them, even in neighboring counties, in Nairobi where we have a campus, in Mombasa where we have a campus. Bwana Omoyo, we are ready to partner with you for all that. And for Isiolo, Tharaka Nithi, we can still do it here. So apart from that one, I would say that in Kemu we continue teaching. We were the first university from Juja. You can imagine, David. From Juja, there was no other university. It was Kemu which was the first. Apart from being the first by that way, by that means, or in that way, we were also the first university, first private university to also graduate medical doctors, and we have the school, a fully fledged school of medicine and health sciences, whereby we teach from medicine, doctors, nurses, pharmacists. We also teach the medical lab and many others, clinical officers and others. And we expect the parents, those ones who are online and those ones who are here, to send their students or their children here. We know that education, hakuna mtu, hata akikupiga ngeta or pickpockets, hawezi akakutoa hiyo ambayo uliyosoma. Otherwise, sina mengi sana. Ni kuwasihi mlete wanafunzi waende School of Medicine and Health Sciences, waende School of Business and Economics, waende School of Education and Social Sciences. We teach journalism and communication. Wale watu wa media wako hapa, wanaweza kuja na wasome tu, hakuna shida, masomo hayaishi. Pia, apart from that one, we have the School of Science and Technology where we teach computing and information science and agriculture. Our viongozi wetu wamesema agriculture is very important. Lakini in most universities, agriculture inafifia. Maybe we also require affirmative action on agriculture by sponsoring maybe students so that we can improve on agriculture. Knowledge is power and all that. Otherwise, mine is to wish our gubernatorial, I hope I'm pronouncing that one very well or very poorly, candidates all the best. And I'm sure we all wish them all the best. Otherwise, thank you all and may God bless you. And with that, I invite David Omoyo, the CEO of the Media Council, to come and say something. Thank you. Thank you, Bwana VC, for the nice words. I know it's late now, people are tired. Bwana Governor and aspiring Governor, the media houses that have put this together, the technical working group, the journalists and all that, the guys, I'm told, Vera Technical Training School provided this for us. We really appreciate what you've done, and the journalists. You are the firstborn. We are planning to do up to 30 such debates across the country to allow people listen to the real issues. And I hope maybe ikikaribia karibia mbele kidogo mtafanya nyingine, lakini ikuwe fupi kidogo, watu wasichoke sana. So we really appreciate. I think leo nimejua Kimeru. Nimesikiza Kimeru 3 hours. I think sasa nitakuwa nimejua Kimeru. I'll come again. So, asanteni sana. Congratulations, and hope that with this one, when we come again, we'll do another final one and continue working. Thank you very much, Bwana VC, kutukaribisha na wengine wote. Asante. Thank you. Asante sana, na tucokerie nkatho inyingi sana Vera Technical Training College, baria bombite kwithirwa bakiumbithia antu ao turi ntuku ya ruari. Uthongi buu bwonthe buri ao bureti ni Vera Technical Training School, baria bombithitie untu buu. Asante sana, Makena, director, na nontu bwa kumbithia untu buu. Kiri andiki ba nteto baria bombithitie untu buu, our team kuma rutere ruria rungi, Mwana Nti, Masei, Martin Muriithi na Mukiri, asanteni sana nontu bwa kwithirwa buri part of this. Asante sana, Damaris, Atwiri, uni mbitwa Martin Wechongi Ondula. Ncokerie baria bonthe bari kiri nyumba iji nkatho nontu bwa kwija, na uta, okay, kwithirwa buri ao mathaa yonthe kiri mubango uyu na kuthikira, of course, agenda cia atongeria baba betu bari ao mbere yetu, ira benacio. So, ngui ni yetu kwithirwa twibaringira kura. All the best, Senator, all the best, Governor, kiri kithurano kiijite. Uni mbitwa Martin Wechongi Ondula, kabwendera utuku bubwea. Good night. It's been real for real.